Siginnaagasiaka nuunnaariukki subscribe toruksianeeriguarlu taavaisiginnaagasiamik ikkussigumaan notificationinnasaatit ullumikkut kia silars qillaalerparpun milagilaassaatsigum taustarkin pisinnialaassugut pisiassaqalaarma silaannam supportuusissua PlayStation nippakkiartornaa selittussaakku taassumin tamatum pisinnialaars udini pitarsinama tarppunga dinosaur blokimtikillua sapanakunnaarnangorpo suttaniaanissaanu tas nunuutissatta baby inungorfissaata killinga siam tasmassakkaruukkulluunni piumallerun aneriaannaa soorlallaa uhuuna aniniarsarigaluo aliennitun siam tassun anillattussaanginnam kanuun anillakkumo passaan silakiarvuluami unnerulor hanerussuaruarluga qassarlaqaguufreertussaamaam silitaamassagунarpo sinni freqatiikkatta sila taama siayum nunnissaqamaas Yo man. Alle man. Tasliman nukiul qiilik. Natakulaa. Assi. Tas nearsussun imma taamatuussuutu qaqortun taaslikkaanniaqalaartor se qiungikkaluarlut nujaarissaatin taas uffaqi ilaqismaat uffaqi no sunamiana uffaqi PlayStation niissiullor nipparulo bagami forlaan forstuusuuppaloorlo ikkumagaan ipitunaunikuuluorpo ammartoriarlu stuusuorniku kisastuusuorluunaamanginnam ta supportuusariaqaarni ta supportum tasnerippung starkipeqassasor tataamaattum pisissaam nassak PlayStation Pro tanna nippakkiartuaamuappu joorallaqarnum silialaassagut nipitorsuatiamnum saakatatnum Netflixerluna jungikkaluarpo se spillerlun nippakkiartuaa tas suliarisariaqalaa pasoosukkussiuqanu ittarnerso kommentaar mallaannassuus filmiliarilaa tauttukutissavaaqan ittarnersu siinigilaagassаа Ununungukkakkasuli iluattap luuattak ataqqiiniunnaa pikkamiu ataqqiit mamukuuttuntunnilaarmi iluataruyortu alipingasungorna feriililiivippunga aquunnakkatarissartum sulissaanga taava immaqa sapatakunnerpingasut sisamalluunniit feriariarlunga atatiinnarluu paasilissuungaam sapatakunnerpingas taasiusilaartoriorussoor sulingiffaqassuunga tassilagikkaang anertassuut orplioriorlarlaa misiisassarsioriortarlut nerippunnuunnilaartum lorpliorsinaassallum tasferiarninni aksin tassuliffilnukkatiteriartartartartassuut ornaviingilarmiaasiin массактуллериаагиннаавиппак Fortnite-иллум куссисақаттаарлуни аккуа оликкутаалаартукасууппут аёрнангитсуарсугам катитерниссаа таавалсоо спиллерум иммиуссориугиннаавиттарлун таа нутиккуккит катитерук ингерлааниккутиссуут сорлоккилиорнэрми аёрнангиннерум тамаам таккуа иллериарнеруп flokkiljoniaangam suqaasissarsioriuginnaasum tornuqalisarilaam tartaamaaruuginnaattan taa tuku Fortnite ayummanginnerum
Fortnite spil. Tortinik takutilaaginnarliugaanik. Amaam takkua kusseriarnerup. Kussornerup. Apukkiartuaing. Unelkuili sullermsaastaneriaasassuа quusaa. Nerun ullum naliinnaasum uisileqqittassaall. Suntastaamaassim pasik ullormut saistaniisassuariaquus. Quereraningerlaan querusorqilertar. Ai. Alliunnalaas. Nassaarpasippugut neripuntas taannaartassaassisu. Unna silaannaanna arlaan imerpalasumik akoqanngittor silaannartissaaginno taamaittuussaa arlaan imerpalasumik isugutassaamik imaqarpat naalligiilin arlana torniaraantus ajoqusarsinnaavaa sen tassilaannartissaaginnormi isigu Nuutpungiluutsissisokisen tässä YouTubek takornikuaa taamaattum selikkaatus kusanartassaartunga Anna. Anna. I love you, man. Man. Oh, no, isä. No. Voi niikka, no. Hi. Ei me koojahtoitu takkoojouippuilla. Tau. Tämä nyt illuqarfiliarujussau mannuksin taatungaanullunnuna maataavataaqatangutaa aangu nalliukkami neeqatigisussaagami tansunaanu qilaat Hi. Ingilitsit. Sui. Me tahfikkoa jo. On niin jokemaan olla niinku. Woo! No, skinnattup. No, narssimatiisseelup. Tämä tullaan orlorluni. Tunnarangiullun. Haltimingila. Atortussan aallipallaraa. Junglait. Up. Illingerlaliuila ananakilagilerpat pajarnikkin Tuna. isiginnar Bye. puuna Bye. taava massakkut neriartor sumuttoorun immakkatuamut ai Cafetua burger tässä imapokhui isumenni Cafetua burger nunetsinni burgerin mamallappaagami illamisumakataavi Immaqami ilaannikkooriarlun pikkunaariasarta. ila ksen mamartuanno Allangorsumasu lual ila Oh yes Cafetua burger tässä on nerrersusorulooqqasunga tassami iminaartunerani siullam naartulerqaarnerulorpan nerinnerunikuugunga hanortarpan nerrersusorulornikuugunga taa suli taamaalarpun
café du burger pomfrit tal affa sinillarlu nereera wa sinnerneril pomfrit tal solo Engassama puppuut taugmassakkut Fortnite immius spilleruussaan immiusseruutiilum tas internationalin ortilaarniarpara kanaaleera soorkisiin Fortnite kuinna vlogikkut kalaallinut ta Fortnite international kikkulluunni ila paisisinnaamik spilliu qartugassarpallaanginnama vlogtamaan killinnilissavaa waneraasisiginnaassi vlogtillin takussaavut takalloorsinnauk pivisumortissanaa ila takus taqaamallugu ukuamalinnaaviginiссаи Patreon-nimi Dinosaur, Facebook-imi Dinosaur 13, Instagram-imi Dinosaur_DTP